konkurujemy na co dzień, taka jest prawda. Natomiast myśląc o przyszłości, trzeba myśleć o współpracy. Tylko w jedności siła i w tym widzimy jakby szansę dla naszej branży. Razem możemy więcej zarówno na rynku krajowym, jak i na rynkach międzynarodowych. Możemy się ubiegać o różnego rodzaju wsparcie, czy też rządowe, czy też unijne, a z drugiej strony możemy pokazać, że to jest silna branża. Jako przedsiębiorcy często nie mamy czasu zajmować się przepisami, lobbowaniem u polityków. Branża potrzebuje reprezentacji, czyli grupy aktywnych firm, grupy producentów okien i drzwi w szczególności, która współpracując ze sobą będzie w stanie kreować trendy w branży, będzie mogła współpracować na rzecz poprawy i rozwoju całej branży stolarki otworowej. Lobby gospodarcze, lobby branżowe, nasze, stolarkowe powinno być na tyle silne, że powinniśmy wywierać znaczący wpływ na tworzenie prawa odpowiadające i sprzyjające rozwojowi budownictwa. Na pewno byśmy sobie tego życzyli, aby Związek Polskich Okna i Drzwi przejął tę inicjatywę zrzeszania naszych interesów i reprezentowania ich w najbliższym czasie, bo razem możemy więcej.